Saat ini to Baba Korea biya genang horsni guri mani saat ini bothayo nang bono lamsawi tongsak sar. Orang kangke Athrabola para Gori Academy ni main gate almost Athrabola para ni haini elaka klai duar ni mission klai haini Baba Gori tini Wila Boisak 1736 খ্রিস্টাব্দ ni হয় Hyderabad Kherpangno Pitrani okhai phaiwi phaiwine amoti khelaiwi to Athrabola te khelaiwi bo sinha odakra monindom honjamate ani nok bagma khaparabo tini thanginai bor puja klai yathai sunai okra yathai sunai sin system ate ani bangna sini oroniyo Athrabola parani joto bri slai jara bokto bindoro oroniyo jara bokto bindo phainai horsini tongnai yathai yakla kri ke juta kri ke phainai rok borno lamsogui tongo borno tui rok akoro khawi tongo lesu buti rok akoro khani tongo haitei ta nasingjak oro tak phaikha ke babano yakung subuinai oroniyo tokte takong buti beke yakung subuinai khol bai mari muje yakung subui khutrang rok karo yakung ketal phire honai ani bangna sin oroniyo tabo joton hambai Sar poila bor jaga bo hapgrap Baba Korea. Baba Korea to Or finance kan. Kherpang parao na boni pore kakai to ayang paragatal sini phaile ha paragatal phaiwinai yang wadiba cycle ke phaiwi angka joing wadiba cycle phaiwi aikhalan tike phaiwinai tabo Athrabola phaiha phaile ha ke tabo or kirtan baike bono na sobui tongu loga bai akon ke la sobui tongu ta gorniyo sinthik ba daure bisingo or gate Gori Academy model hodani headquarter orniyo na bono lam sobui tabo yakung sunai ke jolto ro jatri no lam sobui Sar tini ni salsa jarawa bono thai puri tani sar. bor tini tabo to thanginai bagma khapar kamyo tini sawo tibor nangnai aro jehetu nok nukhung kabang ba Sari sar sari. oh hai aro jarna tini ta bono paikha ke aichu khana te onya parao bari thangpinai ta yalagma saka sikang bagma koto thangnai pake khajan Sar boro boro na sagame. Khana rota. oh khana ro to yalma ro phainai bagma koto ro phainai joton